Bonjour les élèves, j'espère que vous allez bien. Bienvenue dans ce cinquième chapitre concernant l'excrétion urinaire, yani al-ibraz al-bawli. Alors, pour leur activité, nos cellules consomment les nutriments et l'oxygène et rejettent les déchets et le CO2. Donc, هادشي اللي شفنا في الدروس اللي سابقين أن les cellules باش تاخد l'énergie ديالها كتكونسومي مواد القيس والاكسجين وكطرح لينا لو CO2. Donc كيف ما شفنا في le cours de la respiration, le CO2 est rejeté par les poumons, mais les autres déchets ils sont rejetés par le rein. يعني كنتخلصوا منهم عبر الكلية. Donc, le rein débarrasse notre corps des autres déchets à travers l'urine. يعني تتخلص من المواد الغير المرغوب فيها داخل الجسم وفي الدم à travers l'urine بواسطة البول. Donc, pour les questions qu'on va traiter dans ce cours, on va voir les constituants et l'origine de l'urine. On va voir l'organisation anatomique de l'appareil urinaire, c'est-à-dire les organes qui constituent l'appareil urinaire. Et aussi, on va voir les étapes de l'élaboration de l'urine, يعني كيفية إنتاج البول et comment les reins interviennent-ils dans le maintien de l'intégrité de l'organisme, يعني شنو هو le rôle. Alors, pour savoir les constituants de l'urine, on peut faire 3 manipulations. Alors, la première manipulation, التجربة الأولى، نأخذ أنبوب وكنوضعو فيه البول ثم كنوضعوه تحت واحد الباك بنزين، يعني واحد الموقد ناري، وكنسخنوه داكوغ. من بعد كنلاحظوا دي غوتليت دو، يعني فقاعات من ولا قطرات من الماء. دونك شنو كيدل هادشي؟ كيدل ان لورين il contient de l'eau، كتكون من الماء. Alors, la deuxième manipulation, on utilise le xanthidrol. Donc c'est un réactif spécifique de l'urée. يعني باش نشوفوا ان l'urine كتكون من واحد المادة سميتها l'urée، كنستعملوا هاد الxanthidrol. Alors on met quelques gouttes d'une solution de xanthidrol dans un échantillon d'urine, provoquant un précipité caractéristique. يعني تكون لينا بحال واحد الدائره في الابيض، يعني في داك لورين اللي كنستعملوا هذا الكزانتيدرول. دونك كنقولوا ان لورين contient l'urée. alors l'urée هي واحد الماده اللي كتكون سامه تتواجد في البول، كتسمى البوله. alors pour la troisième manipulation, on verse des gouttes de nitrate d'argent، يعني كنستعملوا nitrate d'argent كنوضعوها في l'urine. donc il se forme un précipité blanc qui noircit à la lumière. donc كينتج عليه واحد الراسب ابيض اللي يسود، يعني ملي كنعرضوه لاشعه الضوء. donc غنقولوا ان l'urée ou bien l'urine contient du chlorure de sodium، كتكون من الكلورور دو صوديوم. Donc, pour la mise en évidence des autres constituants de l'urine, on peut utiliser des bandelettes, d'accord? Des bandelettes de différentes couleurs. كنستعملوا هاد لي bandelettes باش نكشفوا par exemple le glucose. alors une bandelette de couleur rose ملي كنديروها في l'urine وكيتحول اللون ديالها كيولي فيولي، يعني بنفسجي، كنقولوا ان هذيك لورين يعني البول كيحتوي على واحد النسبه من الجلوكوز. و عاوتاني كنستعملوها باش نكشفوا على وجود الالبومين، يعني واحد البروتين. دونك كنستعملوا ديك البوندوليت كنحطوها في البول وكيتحول لينا لا كولور جون اي devient verte، كتحول اللون الاخضر. دونك كنقولوا ان هذاك البول يحتوي على هاد الالبومين. alors l'urine c'est un liquide jaunâtre transparent ayant une odeur marquée، يعني أن البول هو عبارة عن سائل أصفر يعني شفاف اللي تميز بواحد الرائحة يعني متميزة.
il est légèrement acide يعني ال pH ديالو ملي كنقيسو ال pH كنلقاوه حمضي acide composé de déchets organiques comme par exemple كيف ما شفنا كيتكون من l'urée la créatinine واحد المادة حتى هي مسمومة كتواجد في البول l'acide urique et l'ammoniac. Dans le cas des maladies يعني الانسان اللي كيكون مريض مثلا بالسكري on utilise هاد لي بوندوليت داكوغ وكي نشوفوا الا كانت ديك واحد النسبه د الجلوكوز يعني كنقولوا بان هاد السيد هذا مريض يعني فيه السكري داكوغ ولا كنكشفوا ايضا على وجود الالبومين يعني هاد جوج مواد ما خاصهمش يتواجدوا في البول. Alors, l'organisme rejette environ 1,5 litre d'urine par jour dans les conditions normales يعني أن الإنسان العادي كيطرح 1.5 لتر من البول يوميا. Alors, quelle est l'origine de cette urine? شنو هو الأصل ديال البول؟ Alors, pour cela, on peut voir ce tableau. On a les principaux constituants de plasma et d'urine. Donc, on fait une comparaison واحد المقارنة ما بين المكونات ديال البلازما. قلنا البلازما كتكون من الدم. دونك هادشي شفناه في الدرس السابق. وما بين واحد لورين نورمال بول عادي. Alors, عندنا l'eau, les protides, les lipides, le glucose, le chlorure de sodium, l'urée, l'acide urique, l'ammoniac et pigments des acides organiques. Donc, كنلاحظوا بلي ان كاين دي كونستيتيون اللي كتواجد في البلازما و لورين داكوغ وكاينين شي حوايج اللي ما كيتواجدوش في لورين بحال باغ اكزومبل لي بروتيد اي لي ليبيد و لو غلوكوز ما خاصهمش يتواجدوا في لورين. دونك لورين اي فورمي ا بارتير دو سون يعني ان البول كيتكون لينا انطلاقا من الدم. D'autre part, certains constituants du plasma ne se trouvent pas dans l'urine. كاينين بعض المواد اللي ما خاصهمش ولا ما كيدوزوش لينا البول. D'accord? بحال par exemple les protides ou les lipides et le glucose. Ce sont des matières organiques. Alors que d'autres sont présents dans l'urine, comme exemple l'urée, l'acide urique, l'ammoniac, etc. Alors, de quoi est constitué l'appareil urinaire من ماذا يتكون الجهاز البولي. Alors, quand vous voyez dans cette image qui présente un schéma de l'appareil urinaire, on a l'appareil urinaire est formé de deux reins كيتكون الجهاز البولي من كليتين qui produisent en permanence l'urine اللي كينتجو البول et des voies urinaires يعني مسالك بولية qui assurent son élimination à l'extérieur اللي كتدي هاد البول إلى الخارج. Donc les deux reins ils sont reliés chacun par un canal appelé urtère. Donc كل كلية متصلة بواحد لو كانال واحد الأنبوب اللي كيتسمى urtère. Donc on a deux urtères. Les deux urtères sont connectés à un sac urinaire كتسمى la vessie بجوجهم التقيو في واحد البلاصه اللي سميتها المثانه لا فيسي يعني فيها كيتجمع البول. D'accord? Cette dernière rejette son contenu à l'extérieur من بعد ديك لا فيسي يعني بحال ملي كنزيرو يعني ملي كتعمر ديك لا فيسي كيخرج داك البول عبر l'urètre. Donc, pour le rôle de ces structures, pour le rein, c'est la production de l'urine, يعني الكليتين تنتجان البول. Les urtères, ils conduisent l'urine des reins à la vessie, يعني كينقل داك les urtères كيدوزو لينا داك البول من les reins من الكليتين المثانة la vessie. شنو هو لو رول دو لا فيسي؟ سي لو ليو او لورين ساكومولي يعني فين كيتجمع لينا داك البول. لوريتر سي اليميناسيون دو لورين على الاكستيريور هو اللي كيخرج لينا البول الى الخارج كفضلات. عندنا لي دو فيسو يعني العروق هما لارتير rénal وكاينه لا فين rénal. Alors pour l'artère rénale, il transporte le sang à filtrer vers les reins يعني كيدوز لنا الدم اللي غادي يتصفى لينا في الكليتين. ou la veine rénale elle transporte le sang filtré à l'extérieur des reins يعني كيدوز لينا داك الدم اللي هو تفلترا ولا اللي تصفى لينا في الكليتين à l'extérieur يعني البرا ديال الكليتين.
Alors, من بعد ما شفنا les organes qui constituent l'appareil urinaire, دابا نزيدو ندخلو ونشوفو مناش كتكون هاد le rein. Alors, كيف ما كتشوفو une coupe longitudinale du rein, d'accord, du mouton, كتكون الفين rénal اللي شفنا الدور ديالو, l'artère rénale, l'urètre, d'accord. Alors, كيف ما كنشوفو في la deuxième photo, la vascularisation des reins. Alors, كنلاحظوا أن هاد les reins ils sont très vascularisés, يعني معرقين بزاف, donc عندهم un contact مع le sang. Donc, تشوفوا la troisième photo, donc un schéma d'une coupe longitudinale du rein. كنلاحظوا أن هاد le rein كتكون من deux zones, جوج ديال الطبقات. الطبقة الفوقانية كتسمى لا زون كورتيكال, كتبعها الطبقة الثانية اللي سميتها لا زون ميدولير. عاد عندنا هادوك لي لارتير و لا فين اللي شفناهم, وكاينه واحد الحاجه سميتها باسيني اي اونفان هذه هي لا ستركتور دو ران. الوغ دابا غنشوفو كاين لا ستركتور ولا شنو هي الحاجه اللي كتكون في الكيلي اللي بالضبط كتصايب لينا لا فورماسيون ديال هاد لورين ديال البول, داكوغ. دونك هاد لا ستركتور هي كتسمى لونيتي اللي كتسمى لو نيفرون. الوغ لو نيفرون سي لونيتي ستركتورال et fonctionnel du rein. دونك كيف ما كنشوفوا وعندنا ان غان تما واحد لو غان. الوغ كما قلت لكم كيتكون من دو زون كورتيكال اي زون ميدولير, وكيتكون دي زونيتي اللي كيتسموا لي نيفرون. الوغ فداك لو نيفرون تما كيتنتج لينا البول وكيمشي حتى لداك لو باسيني وكيخرج باغ لورتير. دونك كنلاحظوا ان في ديك لا زون كورتيكال تما كيكون لو نيفرون, ديك لا ستركتور دو نيفرون, داكوغ, ولا كنسميوه تيوب اورينيفير. و في لا زون ميدولير كيكون عندنا لو تيوب كوليكتور, داكوغ. دونك لو نيفرون بلوس لو تيوب كوليكتور من تما فين كيتنتج لينا البول, ياك, ومن بعد كيخرج باغ داك لو باسيني اي لورتير. Alors, le néphron, c'est l'unité structurale et fonctionnelle du rein. Donc, c'est le siège et le blasa de l'élaboration, de formation de l'urine. La zone corticale, dit le rein, qui تكون le tube urinifère, ou bien كنسميوه le néphron, d'accord, qui se termine يعني الكمالة ديالو au niveau d'une structure appelée capsule glomérulaire. Donc, le tube urinaire est entouré de vaisseaux sanguins, يعني دايرين بيه العروق الدمويه, يعني هو متصل بالدم, يعني كيهز داك الدم وكيدير التصفيه ديالو باش يخرج لنا يدير لنا لا فورماسيون ديال لورين. لا زون ميدولير كيف كتكون فيها لي تيوب كوليكتور, يعني الكماله ديال دوك لي نيفرون كي سو ديفيرس دون لو باسيني. من بعد ملي كيتنتج لينا داك البول كيمشي في داك لو باسيني, وعاد كيمشي في الاخر في داك لورتير باش يمشي لا فيسي ويخرج لينا. Alors maintenant on va voir comment est formée cette urine, يعني كيفاش كيتشكل لينا هاد البول. Donc on va voir les étapes de formation de l'urine. Donc كيف ما كتشوفوا في la première photo, alors شنو عندنا تما un néphron و la structure de néphron. alors le néphron كيتكون تما من ديك الجلوميرول, يعني داير بحال شكل دائري, داكوغ, وعاد عندنا دوك لو تيوب اللوراني. دونك أول étape هي la filtration glomérulaire. donc au niveau ديال داك الجلوميرول, يعني رقم واحد في ديك البلاصه, في ديك البلاصه كيتسمى لا جلوميرول, il filtre le plasma sanguin. من تما راه واحد العرق دموي في الاحمر, دونك من تما كيدخلوا لينا, داكوغ, لي موليكول, وكترى لينا واحد التصفيه اوليه ديال البلازما, داكوغ, sanguin en provenance des capillaires et produit l'urine primitive, وكيتنتج لينا البول الاولي. دونك كنشوفوا داك الجدول التحتاني en parallèle. donc les éléments qui sont filtrés في ديك la première étape هما l'eau, les sels minéraux, le glucose, l'urée et l'acide urique. Pour la deuxième étape, c'est la réabsorption tubulaire. Alors, pour la réabsorption tubulaire, on a 99% d'eau, 98% de sels minéraux et 100% de glucose et 60% d'urée de l'urine primitive. Ils sont réabsorbés au niveau du néphron. يعني تقريبا بهاد
لي constituants كاملين كيعاودوا يرجعوا لينا le plasma. Donc, on a des éléments qui sont réabsorbés qui يرجعوا d'une façon totale يعني تقريبا بصفة كاملة بحال l'eau et le glucose وعندنا اللي كيرجعوا d'une façon partielle يعني نسبية هما بحال les sels minéraux. Alors, pour la troisième étape, c'est l'élément, ce sont la sécrétion tubulaire. Alors, pour cette sécrétion tubulaire, حتى هي كدار au niveau du tube urinifère, c'est-à-dire au niveau du néphron. Donc, on a la fabrication de certaines substances ou bien des déchets يعني كدير بعض المكونات اللي كتكون متواجدة غير في البول بحال مثلا l'amoniac. Alors كيتكون لينا البول النهائي l'urine définitive وبالتالي كيمشي باغ l'urtère وكيتجمع لينا في لا فيسي دونك وكيمشي وكيخرج باغ l'urètre.